Lesipeki odi, disi na Granlanti Koranti, Pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Gaanlanti regering fu Saanan e meke moiti fu poti ana sikiifi na winsi sigisi wookomakandaa anga Verenigde Arabische Emiraten, dati na wantu doose kondee. Na so papa Albert Ramdin, minister fu doose kondee toli, tyai kon a fesi a ini wan nyunsuma komakandaa di be holi a ini Dubai. A papa ya seefi de a Dubai nanga president Chandrikapersad Santokhi. Na so den tyai kon a fesi taki den wani wookomakandaa anga wantu kondee na tapu na se fu economische samenwerking anga omen taa taa sani ete, visumafschaffing, na den pisi toli de den wani wooko go miti anga den kondee di den wani poti ana sikiifi a ondoo wookomakandaa anga den ya so. Gaanlanti e piki kondee dati. A ini a ana sikiifi di gaanlanti nanga vakbeweging anga bedrijfsleven poti fu wookomakandaa di den e kai a tripartite overleg, pe den meke wan overeenkomst, dan feifi belangrijke sani de a ini. Ala anga ala na 40 mofu di den meke, 40 afspraak di den meke. Na tapu a pisi fu werkgelegenheid anga ondernemerschap, belastingtoli, gezondheidtoli, nanga omen taa taa toli ete, dan den seeka sani poti fu wooko pe a tripartite overleg kan gi advies na gaanlanti, na regering, fu den luku go moo faawe. Na so a wooko sete fu den go moo faawe a ini den ten di de a u fesi e kon. Gaanlanti e piki kondee taki bigin fu munde 29 dei fu november, ibiiwan sama di e kon a Saanan o abi fu de volledig gevaccineerd. Dati wani taki yu abi fu teke ala den corona piin fosi yu kon a ini a kondee. Na so Amar Ramadin, minister fu gusontu toli, volksgezondheid, tyai kon a fesi. Gaanlanti e du disi fu di a de so taki wan nyun variant kon baka a ini a pisi fu a siki fu a corona. Da den wani kibii Saanan fu a pisi toli de. Ibiiwan sama di o kon a Saanan, i mu teke ala den tu corona piin fosi i kon a Saanan, en yu mu soi wan PCR-test, kon u taki 2 dei fosi i kon a Saanan, da i mu meke a test de. Te yu o tan 3 dei a ini Saanan, du fu 3 dei di yu o de a ini Saanan, da i mu go meke wan test baka na pe gaanlanti o soi yu. Na so gaanlanti e tyai kon a fesi. Lesipeki odi, disi na Granlanti Koranti, Pristeri fu Communicatiedienst Suriname.